Win ittuẓumen d aɛziz ɣer Ṛebbi. Kunwi iḥessisen tameddit-agi, tḥesbem imeslayen-agi sɛan lmeɛna? Ɛni d ṣṣeḥ win ittuẓumen ɛzizit akteṛ watmaten-is zdat Ṛebbi? Si zik, wid ittqelliben Ṛebbi ttuẓumen deg lweqt n ṭṭiq, neɣ deg uɣilif, neɣ mi ara nedmen ɣef tikli n diri tebɛen. Lenbiya uẓamen, ama d Sidna Ibrahim, Sidna Yeɛqub, d Musa d Yiliya. Win ittuẓumen, ilaq ad yili d argaz iteddun d Ṛebbi. Alaxaṭer deg lweqt mi ittuẓum, bunadem ittaǧǧa iman-is mebla lqut. Deg lweqt-agi ulway, Cciṭan izmer ad t-iɣleb, ma yella bunadem-nni ur ittaṭṭaf ara deg Ṛebbi. Imiren Remḍan-is ittuɣal mebla nnfeɛ. Bunadem ara yeqqim mebla tuččit d tissit, mebla ddexxan d ccemma, deg lweqt-nni ittzad ccum d umennuɣ ɣur-s. Lḥala-agi ur ittarra ara lɛaḍima i Ṛebbi, lameɛna tettak afus i Cciṭan. Nnbi Icɛaya ikteb imeslayen-agi: Ṛebbi, acu ɣef nuẓam ur teẓriḍ ara? Acu ɣef nessanes tirwiḥin-nneɣ ur d-terriḍ ara ddehn-ik? Alaxaṭer i d-yenna Ṛebbi, deg lweqt n Remḍan-nwen, txeddmem lebɣi-nwen, tḥerrsem deg lxedma imestuǧaren-nwen. Aql-aken ɣef umennuɣ d uqelleɛ i tettuẓumem, alamma tewtem s lbuniya s ccum. Ass-nni ur tettuẓumem ara akken ara tsel ṣṣut-nwen yusawen. Ittwakteb deg Inǧil, mačči d ayen ikeččmen deg uqemmuc i yessamsen i bunadem, lameɛna ayen i d-iffɣen seg uqemmuc d win i yessamsen i bunadem. Alaxaṭer seg wul i d-tekken ixemmimen n dir, kul ṣṣifa timenɣiwt, tukerḍa, cchada n ẓẓur d rregmat. D leḥwayeǧ-agi i yessamsen i bunadem. Ṛebbi yebɣa ad aɣ-yessefhem belli mačči d leḥram n tuččit i yettqellib Ṛebbi, lameɛna nndama deg wul. D aqeddes lɛaḍam-nneɣ akk, lḥala n tirwiḥin-nneɣ, d annuz deg ulawen-nneɣ zdat Ṛebbi i yeswan aṭas ɣur-s. Ulac nnfeɛ merra i win iqqimen ddurt mebla lmakla, ma yella aqemmuc-is yesmar-d mkul ṣṣifa n lwessex d rregmat. Ilaq ad nessuter iman-nneɣ acu d ssebba n Remḍan deg wid ittuẓumen. Llan medden ittuẓumen alaxaṭer d lɛadda-nsen. Llan wid ittuẓumen i wakken ad fken iman-nsen s lekmal i Ṛebbi s taẓallit, leqraya deg wawal-is. Yelzem-as i win ixedmen annect-agi ad yesɛu ul iɛedlen d Ṛebbi. Ma ulac, Remḍan-is yettili mebla nnfeɛ. Ilaq Remḍan ad yili lḥala deg ulawen-nneɣ zdat Ṛebbi. Lameɛna Remḍan ur yezmir ara ad aɣ-isellek. Win iqqimen mebla tuččit d tissit, isken-as i Ṛebbi belli iɛqel iman-is d amednub, yendem, ittqellib leslak n Ṛebbi. Dɣa win issanzen iman-is akkenni, iɛjeb-as i Ṛebbi. Ṛebbi yettqellib ulawen yendmen, wid yettqerriben ɣur-s s wannuz. Ḥessiset i lmital-agi. Sin irgazen ulin ɣer lǧameɛ ad ẓallen. Yiwen d afarazi, yeɛni itbeɛ ddin-is, wayeḍ d amkas. Afarizi ibedd ittẓalla akka deg iman-is: "A Ṛebbi, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am medden nniḍen yellan d ixeṭṭafen, d imesbaṭliyen, d arraw n leḥram, neɣ am umkas-agi. Ttuẓumeɣ sin iberdan i ddurt, ttakeɣ leɛcur, lfayda-w irkul." Amkas ibedd mebɛid, isetḥa ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni. Lameɛna yekkat idmaren-is, yeqqar: "A Ṛebbi, ɛfu-yi, imi nekkini d amednub." Qqareɣ-awen, wagi iṣubb-d s axxam-is, ittuẓekka axir n wayeḍ. Imi kul win ittseɛlayen iman-is, ad ittwannez. Win ittanzen iman-is, ad ittuseɛli. Amkas yeɛqel iman-is, yenna-d: "A Ṛebbi, ɛfu-yi, imi lliɣ d amednub." Ṛebbi ibɣa ad aɣ-yeɛfu. Ittwakteb: "Qelbet Ṛebbi skud yewjed, naǧit ɣur-s skud iqreb. Ad yeǧǧ abrid-is umcum, argaz lbaṭel ad yeǧǧ axemmim-is. Ad yuɣal ɣer Ssid Ṛebbi ara iḥunen fell-as, ɣer Ṛebbi-nneɣ ur nɛeggu ara ad yeɛfu." D ddnub-nneɣ i aɣ-iferqen nekkni d Ṛebbi, i wakken ur aɣ-isell ara. Ma yella ddnub-nni iceggel-aɣ armi nettaǧǧa iman-nneɣ mebla lqut, Remḍan-agi iɛjeb-as i Ṛebbi. Lameɛna win yettqerriben akkenni s wannuz ɣer Ṛebbi, ilaq ad iheggi iman-is, ad iqbel leslak-is. Ittwakteb: "S nneɛma ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekka ara seg-wen." Mebla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Argaz iɣerqen ur izmir ara ad isellek iman-is. Yelzem-as ad iḍelq afus-is i win izemren, i win isɛan tazmert ad t-ijbed seg waman i t-isseblaɛen. Sidna Ɛisa idder dayem. Ɣef wayagi i yezmer ad isellek s lekmal wid yettqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi idder dayem ad icafeɛ deg-sen. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-ifka Mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad isɛu tudert n dayem. S nneɛma ay tettuselkem s laman deg-s. Ayagi ur d-itekka ara seg-wen, d tikci n Ṛebbi, mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Ilzem-as i kul yiwen ad inadi ssebba ɣef i yettuẓum, ad imeyyez wul-is zdat Ṛebbi, ad idɛu: "A Ṛebbi, xleq deg-i ul iṣfan."